Нєшка и на ютре вечар коцурски мотоклуб Пеґазус преслави свой седми родзени дзень и з нагоди того орґанизує традицийне мотостретнуце. На стретнуце наявели приход числени мотоклуби зоз Сербиї и зоз иножемства, а обидва вечари буду орґанизовани рок концерти. Нєшка вечар од 19 годзин наступя рок ґрупи Foundation и МКП зоз Вербасу и Demigod и Амброзия зоз Коцура. На ютре вечар тиж так од 19 годзин наступя Godfatersi зоз Червинки, Rock Starz зоз Црней Бари и як главни госци тогорочних мотостретнуцох у Коцуре Атомско склониште зоз Пули. Окрем добрей рок музики, госцом и публики буду понукнути паприґаш од Дзивини и традицийна байкерска пасуля. Мотостретнуце и рок концерти ше отримаю на рукометним иґралишту за стадионом фодбалского клуба Искра, уход задармо, а ґенерални спонзор рок стретнуцох општина Вербас. Тото цо мотоклуб Пеґазус порихтал за тогорочни мотостретнуца, достаточна поволанка Коцурцом, алє и другим хтори любя рок музику, же би нєшкайши и ютрейши вечар препровадзели у Коцуре.